Programa Cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 7 kaj septiembre killamanta. Efesios p'anqapi hatun yupaynintaq kashan 4, ch'uyupaynintaq 2. Llamp'u sonqo kaychej, k'achataq, hinallataq pacienciayuq kaychej, chanta munakusqaykichejrayku ujkuna ujkuna aguantanakuychej. Kaypiqa nishawanchis, pacienciawan sapa uj aguantakuychis Diospaj munayninpi, sonqoyniykichejqa llamp'u kanan tiyan. Ama chejninakuspa qhawariychis, maypichus Cristo wañurqa sonqoyninchis llamp'u kanankama, chay sumaj munayninpi Diospaj wawanpi. Payqa mana saqerqachu ni imatapis maypichus runa urmasqanmanta paypis kananpaj oqharisqa chanta llimphuchasqa, purificasqa. Noqanchisqa qhawana tiyan maypichus Cristo wañurqa, maypichus pay yawarta hich'arqa noqanchisrayku. Chaypi sonqoninchesqa llamp'uyanan tiyan, chay munayninpi, Diospaj wawayninpi salvacionqa kashan. Diospaj wawayninpi salvacionqa kashan. Chayraykutaq noqanchisqa payman k'askakuna tiyan, payllapi sumaq kasunchis. Orakusunchis. Munasqa tatay, qanman hamuyku, wawaykipi salvacionqa kashan. Pay hamun kay pachaman wañuq tukuy noqanchispaj. Pay hich'an yawarta, chaywantaq noqanchisqa llimphu kanchis. Yanapawayku tatay. Bendiciy tukuy wawasniykita, kallpachay tatay. Perdonawaykutaq tukuy huchaykumanta. Qanllapi atinikuyku. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.